Adap keme akardom kadokave laso YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame lapen pini laso video along nanglitum aphan nangkevanpi labangke census 2026 ba mate 27 self enumeration kosonsi registration dun nangjima mate kosonsi ka-fill up nangjima laso process pini laso video along nanglitum aphan nangpaklang pon-ikpo. Jongsi nanglitum laso YouTube channel along nangkahumri milang pulote kachinghon pen nanglitum subscribe iknon lapen video sitame nanglitum like isi pi iknon. Tangte non pathek pen kosonsi census a-process keklem pon nangjima laso aputhak lang pon lonang lapen chethan pon lonang. Tangte neli non nanglitum aphan pathek pen nangthan pachini pon ikpo kosonsi la census 2026 mate self enumeration keklem pon nangjima, registration pon nangjima laso process neli nangpaklang pon ikpo lapen laso website labangke adap porphai baji 6 pen ajo baji 12 ansi laso portal labangke chingpu pon ikchot. Titi lasi laso angbongsi ilitum jongsi self enumeration klem nangklemji pulote klem nangpo. Lapen isi a-mobile number pen batai isivetji registration dun meji. Lasi neli a-process ba non pathek pen nangthan pachini pon ikpo. Nanglitum laso video description along sitame link long iksi kalite nanglitum non le la video along lang pon ikdet chok. Nanglitum lapu ar-e ana theklongte se.census.gov.in laso website along humri nangpo. Humrilo pulote lason interface mate lason arjan nanglitum a-mobile along sitame nangklang ikji. Lapen lason nangklang ikdet pen aphi nanglitum la state mate UT nanglitum dak pen select paphrang nangpo. Select la state UT pu adim nanglitum ber iknon lapen ladak pen state amen nangklang ikpo, ilitum ke Assam pen apotsi Assam nang ilitum ber nangpo. Assam ber pon ikdet pen lason Hindi pen dak ketok pon pop up nanglitum thek pon long ikji la pop up. Lason nangklanglo pulote nanglitum la OK pu ketok theklongsi laso adim ber nangpo. Dak ber pon iklo pulo tangte kechengsi he ka-fill up pon nangji labangke lasonlo. Neli nanglitum aphan nangthan pachini pon thu ikpo. La star kedo-an mate la star mark kedo-an lake mandatory lo, ilitum fill up dunvek nangpo. Ka-fill up paphrang nangji mate ketok dun paphrang nangji labangke hem ihum pen head of the family laso amen si ladak bang tok paphrang nangpo. Email ID optional, email ID jongsi nanglitum pidunji ninghang pulote pidun tame, tame pipedet ta thang a-problem ave lapen mobile number labangke ladak pidun nangpo. Lapen mobile number pi-ikdet pen aphi non abangke ladak loading si nanglitum theklongji. Ladak captcha doji, laso captcha abangke ilitum la enter captcha lapu ar-e anat ladak fill up nangpo. Dak number lapen letter lahai hui dui, lahai lasi la captcha koson ma kedo laso ateng ilitum fill up dun nangpo. Fill up det pen aphi puthot la get OTP pu theklongji. La get OTP along ilitum ber nangpo. Get OTP along ber ikdet te mobile number ladak kepidun a-mobile number along OTP nangle ikpo, laso OTP abang ilitum fill up nangpo. Neli non fill up sera rakpo lapen aphrang a-process nangpaklang pon thu ikpo. Get OTP along berdet pen aphi nanglitum lason theklongpo lapen OTP nanglitum kepidun a-mobile number along OTP nangle ikpo, laso OTP abang ilitum fill up nangpo. Lapen OTP ilitum dak ber nangpo. OTP neli dak ber ikpo lapen aphrang process nangpaklang pon thu ikpo. Lapen neli OTP, nangkele OTP neli dak fill up pon iklo. Lapen nanglitum sitame fill up iklo pulo tangte puthot la language pu ketok theklongji. La language along ilitum choose nangpo. Dak language choose ikdet pen ilitum ladak pen English le select pon sitame chokji. Lapen puthot ilitum la captcha abangke fill up nangpo. Ladak ketheklong ason la enter captcha laso adim abang ilitum fill up nangpo. Captcha fill up pon ikdet te ilitum la verify OTP along ber pon thu nangpo. Neli captcha fill up pon ikpo lapen aphrang process puthot nangpaklang pon thu ikpo. OTP berdet pen ilitum la captcha fill up det pen la verify OTP along ber thudet pen lason option nangklang ikpo mate lason arjan nangklang ikpo. Ilitum la OK along ber nangpo. La OK along ber pon iklo pulo tangte kadokave pen ladak pe six step an ilitum klem nangji. Kopipi step si keklem nangji ma lake nanglitum ladak pen lang pon iknon. Kechengsi lake location details ilitum fill up aphrang nangpo lapen census house details ilitum fill up nangpo lapen household information lapen dak amenities lapen asset lapen purview confirm lote ilitum success ikpo. Lasi ladak pen kechengsi ilitum puthot ka-fill up ponthu nangji lake Assam abangke state lake already dak Assam nangchedo-etlo. Lapen ilitum dak pen district ilitum fill up nangpo lapen pin code ilitum tokdun nangpo. Pin code tok-ikdet te puthot la village mate town, locality, hamlet, landmark ilitum la map along ri hongni pen lapu zoom vungsi location ilitum non exactly konat adimsi ilitum kedo ma. Example aphan Diphu, Nagaon, Jorhat, Golaghat, lason thakthak dak ilitum la location abangke pidun nangpo. Location la pidun-ikdet pen aphi ilitum puthot la save and next along ber nangpo. Tangte neli sitame prapjin pen ladak details an ason neli fill up dunpo, aphrang process nangpaklang ponthu-ik. Save and next along ber pon-ikdet pen aphi puthot dak census house details ilitum fill up nangpo, ilitum hem condition kopi ahem, ahem ma, ting ahem ma, longle ahem ma, mate phelang ahem ma, lahai details ilitum dak pen pidun nangpo, lapen wall ahem ma, lapen floor kopisi ilitum floor kakuri ma, tiles ma, mate plastic do-olo dak nanglitum labangke nanglitum hem kosonson ma lake nanglitum dak pen fill up dun nangpo, lahai box aso along nanglitum chongvai nangpo. Lapen neli sitame non chongvai pon-ikbomlo lahai along. Ilitum ahem koson ma labangke wall tong ka-othai ma, mate ting ahem ma, phelang ahem ma, jo lason aputhaklo lahai abangke. Lasi neli lahai fill up pon-ikpo non. Lapen fill up det pen hem condition koson ma lata ilitum fill up dun nangji dak pen kenang-ikso lo. Lapen fill up thai aphi nanglitum la save and next pu ketok theklongji. La save and next along ilitum ber nangpo jongsi fill up tang-etlo pulo tangte. Save and next along ber pon-iklo te lason pop up vangpo, lapen yes along ber nangpo. Lapen puthot dak angdeng damthupo. Neli puthot berpo, yes along ber-iklo, lapen ilitum ladak pen location details ilitum pidun-iklo, lapen census house details tame pidun-iklo, non abangke household information ilitum fill up dun nangpo. Total number of person bang ko-ansi ilitum ahem along monit aphai do ma, laso aphai dak tokdun nangpo. Inut pulote inut, banghini, bangthom, bangphli, ko-an ma do labang tokdun nangpo. Lapen name of the head of household labangke already ili dak kedotanglo. Lapen hala head of the family abang pinso ma, arloso ma, mate transgender person ma lata ilitum dak pen fill up dun nangji, kenang-ikso, arloso pulote arloso lo. Lapen SC, ST kopi a-category ma ilitum ladak pen ka-fill up dun nangji labang ta kenang-ikso lo. SC ta kali, ST ta kali pulote others pulote ilitum la others option along ber nangpo. Neli ke dak ST si pidunlo, lapen on la ST pidun-ikdet pen la ownership status of the house labangke emena ahem ma mate rent tong kedo ma, mate hem ave ma lahai ilitum pidun nangpo, lapen ilitum hem along room ko-ansi kedo ma, room hini, room thom, room isi pulote dak labangke ilitum fill up dun nangpo. Lapen lason thakthak nanglitum fill up dun-iknon, neli sitame dak fill up serak pa aphrang process nanglitum aphan neli nangpaklang pon-ikpo. Lapen neli dak fill up ik thailo, fill up thailo pulo tangte nanglitum sitame puthot la save and next along ber-iknon. Lapen puthot la yes option doji, laso adim, la yes adim nanglitum ber-ik nangpo. Yes along ber-ikdet pen aphi neli ladak pen location details, lapen census house details, household information, lapen non abangke amenities fill up dun nangpo. Main source of drinking water nelitum kopi pensi lang kelong ma kejun ma, ilitum ahem along tipkol ma, ring ma, lahai ilitum fill up dun nangpo. Lapen availability of drinking water source konat pensi kelong ma, hem adung ma, mate hem pen hailo chet ma, mate pen an kahelo ma lahai pidun nangpo. Lapen main source of lightning nelitum hem along kopisi kachethor ma, kerosene ma, electric ma, solar, lapen jangthu lahai ilitum fill up nangpo. Lapen access of latrine, latrine do ma ave ma lahai ta dak karju pon ason do. Lasi do pu aphi sitame public latrine ma lapen bang hem tong ilitum latrine kedam dam ma lahai details lahai abangke nanglitum fill up pon-iknon, madu ta theklo lake. Lapen ave pulote nanglitum la open option doji, open option along nanglitum ber-iknon, type of latrine, koson a-latrine ahem ma, lahai sitame ilitum dak pen ke-fill up dun nangji labangke la-an kenangsot abangke ave sitame fill up dundet semelo lahai ta. Lapen lahai ason nanglitum dak pen fill up-iknon, la-an important te lahai abangke nanglitum Fill up ta chok, fill up le ta chok. Lapen drain do ma ave ma, la lang kejoi konatsi kapili ma, drain along tong kapili dun ma mate open ma, jo lahai ilitum la ka-fill up nangpo. Lapen bathroom do ma ave ma, bathroom anta dak pen kipidun nangji kenangsot do pulote do, bathroom adim ber no, ave pulote la no option doji, no option along berdun iknon. Lapen ilitum han an kachetun kopi pen ma, LPG gas connection do ma ave ma, mate theng pen ma, lahai dak pen pidun nangpo. La unimportant ke kali sitame neli amo ta pulo, lahai ke ning hang te fill up dunde, ning hanghe te fill up dunde ta chok. Lapen ilitum la ka-use vek han an kachetun aphan theng pen tong tun ma, lapen chainong hi pen ma, koila pen ma, mate electric solar pen ma, lahai fill up thailo pulote nanglitum puthot la save and next along ber pon iknon. Neli dak pen fill up pon thailo, neli puthot save and next along berlo, lason option nangklang ikpo, yes along nanglitum ber ik nangpo. Yes along ber ikdet pen aphi neli ladak pen location details lapen census household, household information, amenities lapen SS non fill up nangpo. 5 number along la SS fill up pon nangji, labang ke radio translation koson ma, television do ma ave ma, internet connection kosonsi long ma, hem along bicycle, kopi agari si do ma, lahai fill up thai non. Nanglitum puthot la fill up thailo pulote save and next along nanglitum ber iknon. Neli dak already fill up pon iklo, save and next along ber ponlo, lapen puthot la yes option along ber thu nangpo. Yes option along ber iklo pulote puthot dak loading thu ikpo, loading det pen aphi neli already neli dak location details, census household, house details, household information, amenities lapen asset lahai fill up thailo. Non abangke la ka-fill up ason an chelang thu pamepo. Ladak pen legal information choklimlo pulo tangte ilitum direct submit pi ta chok. Kali pulo tangte nane nanglitum ka-fill up dun nangji ason dolang pulo tangte nanglitum la theklongji back and correct pu adim ber iknon, puthot dak berlo pulote fill up thu longpo. Lapen nonsi nanglitum submit melang pulote draft along ta save me. Lapen choklimlo pulote final step nanglitum submit melo. Neli dak final step lo, lapen neli dak yes along ber thupo. Yes along berlo pulo tangte dak submitted successful dak long ikpo, lapen ID long ikpo, laso ID abang screenshot endetsi ilitum bikok nangpo. Jo lahelo a-process abangke.